Vrati do igrača, lepo vrati, vrati još jednom. Vrati lepo. Da, sad igra. Napadi ga, napadi ga. Ej! Ej! Daj loptu! Igraj. Ajde Marino! Alo, daj loptu! Daj! Ajde Marino! Marino! Gledaj gore glavom. Sad je gledaj kome centrira. Pas, Filipe, nema veze, namesti se nazad. Nemoj mahati gore, igram. Sad je ne gledaj tamo, sad je gledaj vamo. Odmah može. Ajde Marino! Gure loptu, gore glava i gure loptu, gledaj Ognjena. Sad je. Ne Marija, mi imamo netu. Ajde! Krug, Filipe, ne tamo, ne vraćaj tamo. Tako, ovdje vadi ga. Tako, druga strana. Nosi bal. Tako je bal. Povratno šut. Tako je. Šutni Filipe. Tako, bravo. Vratimo se malo, dik golman, gol. Vratimo se malo. Bravo Stefane! Još naprijed, ovdje do mene. Tako, može. Ja tebi pravo. Bravo Stefane! Svaka čast! I odmah ih hodaš, nema nikog djeć. On ne vraća Bravo Milane! I bavać. Šestajska! Centar. Šestajska! Bravo. Šestajska! Adija, samo malo. 3-0! Ja mislio 1-0. Da! 3-0. Ja ću da igram skudao. Šestajska! Daj loptu! Ja i ne znam koji. Nemoj! A što ne? Daj loptu! Zato. Životina! A šta je ti? Imam novu buheća. Ne, onog drugog. Ima onog ninji. Imam ninji. Idem ja po treneru. 4-0 gubim. Idem.
bliže. Pas, ali širi, ali Vidi, Relja, leđa gledaj. Gledaj leđa. pas, Filipe. Pogledaj Čokija sam. Pričaj. Ostani Filipe, Balać je otišao. Ostane. Relja, gledaj leđa. Već se pokrivajte. Sad tu dođi, da širi skroz, vamo skroz dođi. Tu dođi još vamo, traži loptu. Traži da tu dođi vamo još, traži loptu, dođi da Pazi gađu, Balać. tu traži loptu. Sad tvoja lopta, Davide, ajmo pređite u basketbolu. Koga? Bolji je speaker, Tako je, Mesije, odigraš, Ranije, bravo, moraš da se vratiš. Bravo. To znam. Gledaj igrače, nemoj gledat mene. Jer Lepe je lopta tu. Nema već. Ne, nego manje. Nadija! Dođi Tadija. Nema Tadija šetanja nazad. Napadaj Nikola više! Evo ga, Stefan! Dobro, Mati. Produžimo dalje. Ovo nema veze. Bravo, Aleksa, bravo. Zovi ga Ognjene. Možeš, zovi ga sam, dajmo Ognjene. Igraj. Relja mora pozajmiti gornji deo. Dođi Ogi, dođi malo 2 minuta, samo da ti prođe. Ajde, može. Već. Bravo! Bravo! Bravo, Mario. Vidimo! Povratna Balac. Mirno. Širi Čoki. Pas. Pas Aco. Zovi ga, bravo Filipe. Tako je, može se levom. Nastavi Filipe. Nastavi, bravo, unutra. Dobri. Prva, odlično.
Šire, evo druga strana. Bravo. Nastavi, bravo. Go! Hvala, vidi mi. Gledamo, godinu mogu izgledati, ne samo. Najmanje stoje. Sad kaži opet i Sorry, izvini. Druga strana, gledaj Čokija, bravo! Namesti pored! Dođi gore. Čoki, dođi, Čoki. Ovdje trčiš, Đokera. Davidu, lopta Davidu. Mario, cseréljeztek most ő egy kicsit előre, tehát gyere, szurgat. Može Niko. Nema veze, out. Mario! Idemo, samo Milo. Bravo! 1-1. Aco, odmah nazad. Malo nazad. Nikola. Dole, namesti se Aco, namesti se ovdje. Filipe na svoje mjesto. Bravo, Petri. Odmah napad. Prva. Tako, bravo. Povratna i beži. Tako je. Nastavi. Nosi Filipe, gledaj. Bravo. Ide povratka, su. Evo, baci, sam. Jače. Bravo.
Namještaj. Tako, vidiš da od sve pozadi. Imaš prostora. Dobar. Aleksa, ne smiješ upiti iza leđa, Aleksa. Sam si, bilo sam. Gore glava. Bravo, Aleksa, dođi da igraš, nemoj da mi budeš igraš. Dođi da igraš. Bravo Mario, noć pas. Puci u gol. Evo ja to. Ajmo Milo. Bravo, Mario. Bravo, nosi je. Nosi. Odigraj. Nosim tamo. Bravo, aut. Dobro je, aut. Ajmo aut. Tako je Miloše, tako je. Dobro je, ne treba je da izgledati. Ajmo, odlično. Nole, zadnji si igrač. Napadi ga. Tako je, Max. Brže, Mihajlo, brže. Širi Džokera. Mihajlo. Igraj. Bravo. Ajmo, Aleksa. Gazi u gol. Brže. Odigraj. Šut. Bravo Mario. Idemo korner. Ajmo, može, ajmo još. Bravo, 2-2. Niko ne čuje. Vrati loptu. Ovo nije sebe. Mi smo na Gore glava. Bravo, Arko. Nemoj brati. Glava gore. Mora neko da mu priđe. Evo Miloše. Odlično Miloše. Evo brže Davide po loptu. Sad lopta napred, na drugu stranu skroz. Tako je, odlično. Stiži Andrej. Brže Andrej, brže. Tako. Evo ti ga Žare. Out, zeleni, idemo zeleni, out. Aleksa, dođi po loptu, Aleksa. Nemoj toliko da nije gore. Dođi po loptu. Ajmo. Odlično. Dobre, ajmo. Dođi vamo, bre, Ognjene. Sad malo da napravim ovaj. Bravo, Miloš. Dobre, nema veze. Ajmo, vrati se na svoje mjesto. Malo, samo farmite, odigraj. Bravo, odigraj. Bravo. Dobre. Hvala, igraj. Bravo. Nazad igraju, Balac i Dobre. Balac i Nova. Sole ti ću desno. Desno nas nasilno. Evo igrati. Bravo. Filip Filip. Čop. Levo gore. Gazi!
Tako je! Ajmo koči tamo da mu pomogne napred. Šut! Dobre. Odigraj Mario, posod. Igraj. Odlično. Ajmo svako na svoje mjesto. Brzo. Nema. Sve je dobro bilo. Ajmo. Andrej. Gore. Ajmo razlikajmo se. Skok, 3-2 metra. Marko, idi na loptu, Marko. Tako. Odlično. Nema veze. Bravo, Vidane. Mino, odigraj. Tako je. Bravo. Uče. Odlično, leva noga. Tako je. Nema veze. Ajmo lopte na centar. Bravo Mihajlo, igraj. Sedam jedan. Bravo. Kren. Bravo. 3-3. Dobre, pauza. Ajmo vodi. Napadnemo ga, stigni čovjek. Nema veze. Nosi se. Nastavi. Bravo. Ja, sve sam Ajmo igra dalje, Plavi, ajde. Ajmo Plavi. Igraj. Šta tebi to? Sad je gore glava. Bravo. Palać, daleko smo, Nole. Izađi, tako si treba da je tu. Tako si izađi iz gola. Igraj. Ajmo čovjek. Ajmo no. Tako, vidiš zašto treba izaći iz gola. Da si bio na golu, ne bi stigao. Voli glavu, bravo malo. Dalje. Namesti šut. Dobro je Filipe. Vratimo se Tadija, odmah nema vatiti za glavu. Namesti se nazad. Odmah Tadija, odmah napad. Ti Ognjene. Ne mu se okrenuti. Napadaj ga, do kraja. Tako. Bravo. Ajmo Plavi auto. Pazimo, leđe. Filipe. Preuzmite tu. Igraj. Šut. Dole lopta, Tadija. Oštra šut u drugi ugao i natrčavaju njih dvojice da ubaci. Zamijenimo strane. Davide stavi tu loptu u gol. Davide, treni. Filipe, prošli ti igrat, Filipe! Traži Ognjene. Bravo! Igraj, dupli pas. Ajmo, se rasporediti svako na svoje mjesto. Ajde, Marko. Bravo, Aleks, bravo, Andrej, ajde, tište. Pas, ne mora napred.
Naprijed, evo imaš nova. Kači loptu iz klubu. Ajde, Lone, napadni. Bravo, Vanja, bravo, Vanja. Kači još, kači. Sad odličaj. Odlično. Desno može. Taksi, namestimo se taksi. Mirno, Miloše, mirno. Ko je tu desno? Nema kome da odigra loptu. Ajlo. Baci Noleć, baci Noleć, taksi. Bravo, Miloše, bravo, Miloše. Odlično. Još. Ajmo, Aleksa, brže! Bravo, Milo! Neka! Idemo, Vanja, vuci! Odlično! Ajmo, Đaj, evo ti ga, Andrej! Odigraj! Bravo! Druga strana! Odlično! Ajmo, Milo! Bravo! Faul. Sve dobro! Da li si lopti Ognjene, da mi gledaju. Dakle, indikat ulazim za 45 minuta, važi? Važi, na utakmici sam. Važi. Ognjene 7, pazi, tu povratno, evo ga! Šut! Bravo! Ajmo, brže. Gazi gol! Igračok, imamo loptu! Dobro je Ognjene, sve u redu, gol! Opet ti se vratila! Evo gol su dali, dođi Ognji, dođi! Dobro je, čuo se, ovdje se čuo! Nema veze, dali gol, nema plakanja. Idi čok. Goli, gledaj! Bravo, Mali, bravo! Dođi čok! Bravo! Ne, dođi. Filipe, dođi. Igraj na Filipovo mjesto, važi? Dođi, Filipe. Šut! To je dobro! Nema veze, bravo! Aleksa, odlično! Filipe! Žuri, Đokare, ne žuri, ponesi je. Tako je! Druga strana, levom nogom, tako! Geri! Nemoj, Mario, geri! Idemo! Bravo, Vaske! Tako je! Faul plavi, nema rukama. Balać! Faul plavi, Balać, nema rukama. Bravo, Pićo! Tako je, Miloše! Stiži! Bravo! Bravo, Miloše! Ajmo Tadija, napadi ga. Kajlo! Hoću da ne igram 6. Tadija dođi. Prva. Odigraj, Milo! Odigraj! Dobro je, samo moraš odigrati. Aleksa, odigraj, možete obojice sami na gol. Ajde, Kajlo! Dođi vam. Ti nas sve Druga strana, gledaj! Đokara, leva noga, odmah druga strana. Odmah levom nogom se treba da odmah sniži. jedno je. Okrene prema lopti, Balać, prema lopti okreni, Balać. Prema lopti se okreni da kideš. Digni malo više na Marija. Ne bojte Pazi, se. Aco, preuzmi ovdje ti 17, a Čokija zove za 6. Bravo! Stati u gol!
loptu. Od druga, nemoj sam u... Iđu odigraj Čoki, imao si Čoki, idemo odigrati. Pas. Gore glava, ne napamet, gore glava niđu, pogledamo gdje su nam igrači.